Dobrodošli u novi na kanalu Rode HD. U ovom klipu imamo novu lekciju serijala Škola, u ovom slučaju to je srpski, dakle ovo su svatovske narodne lirske pesme. Pa da počnemo. Narodne običajne lirske pesme dobile su ovaj naziv prema reči običaj. Naime, naši preci činili su utvrđen red postupaka prilikom stupanja u brak, pri krštavanju deteta, slavljenju praznika ili prilikom sahranjivanja nekog člana porodice. Utvrđeni red postupaka važio je kao pravilo i ono je vremenom prerastalo u nepisani zakon, tačnije običaj. Prema predmetu prikazivanja, običajne pesme se dele na svatovske, počasnice, uspavanke i tužbalice. Svatovske običajne lirske pesme su vrlo stare po postanku, u njima se peva o prosidbi devojke, opraštanju sa roditeljima, radosti zbog života sa dragim ili dragom, ali i o neizvesnosti dobrog života u novom domu. Svatovske pesme su pune bogatih opisa devojačke lepote koje se poredi sa suncem i mesecom, opisa svečanog ruha vezanog zlatom i svilom, belih dvorova i raskošnih trpeza. U mnogim ovim pesmama je sve lepo, sjajno i raskošno, puno mladosti i cveća. Evo dve pesme primjera. Kad se bijehu svati podignuli, ne umiju dvora puta naći, od mirisna rana bosioka, od ljepote ruže i viole, od čistvine sitne mađurane, od širine zelene nenarađe, od trepeta sivejih sokola. I druga pesma, naša snaha čestito ti dođe, u dvore sreću donijela, sa kosom je ogrijalo sunce, u rukama sivoga sokola, a u srcu mira i pogodbe, u ustima meda i pogače. Eto, dakle, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da sam vam pomogli, da ste uživali i ćao!